Общественной и культурной жизни Адыгеи. Мы верим, что они будут и далее приумножать нравственные и духовные устои многонационального народа Адыгеи, содействовать укреплению благополучия республики. Ну а сейчас для приветствия всех национальных культурных образований, которые представлены в Адыгее. Сегодня уже 17-й год мы отмечаем данное мероприятие. Непэ фэдэ мафэу Косовым зэхэубытагъэу апэ зэгъусэхэу тикӏыжьыгъэ а мафэр непэ фэдэ мэфагъ илъэс пшӏыкӏублэу зэкӏагъэмэ. Джа елъытыгъэу президент Российской Федерацием иунашъокӏэ ахэр къэкӏожьыгъагъ. Джа щегъэжьагъэу непэрэ мафэр республикэм хегъэунэфыкӏы, къэкӏожьырэ тилъэпкъэгъухэм тэри тызэгъусэу ыкӏи хэтэгъэунэфыкӏы, нахьыбэ тыфай къэкӏожьынэуи, нахьыбэ лъэпкъым хэуцожьынхэуи тыфай. Сэгугъэ джы мы фэдэ мафэ зэрэтищыкӏэгъагъэр къыгъэлъэгъуагъ непэрэ мафэми. Мы фэдиз фабэ нахь мыхъуми къызэрэкӏуагъэхэу цӏыфхэр ашӏогъэшӏэгъонэу къызэрекӏолӏагъэхэмкӏэ сэгугъэ мы ӏофыр лъыкӏуатэ пэпчъ нахь мэхьанэ зэриӏэтыр. Непэ джа елъытыгъэу сыд фэдизми ӏофыр зэракӏоу тхэлэжьэн, мы иуж джэгу дахэкӏи лъыдгъэкӏотэнэу сыфай. Уважаемые участники торжественного собрания, дорогие соотечественники, от имени главы Республики Адыгея Аслана Китовича Ткакушинова я от себя лично поздравляю вас со знаменательной датой нашей республики, Днем репатрианта. Не ошибусь, если скажу, что начало процесса возвращения представителей зарубежской адыгской диаспоры на землю предков одно из самых значимых событий в истории Адыгеи, подтверждающее бескорыстную готовность нашей Родины России протянуть руку помощи соотечественникам вне зависимости от их национальности и вероисповедания. Это наглядно было доказано и в ходе вооруженного конфликта в Косове в 1998 году и при осложнении общественно-политической обстановки в Сирии в 2011 году и при приеме беженцев из Восточной области Украины в 2014 году. Примечательно, что Республика Адыгея в новейшей истории России стала первым регионом страны, принявшим в массовом порядке своих соотечественников. Сегодня в республике проживает более 1600 этнических адыгов, вернувшихся на историческую родину из Турции, Сирии, Иордании, Югославии, Израиля и стран Европы. Они работают в разных отраслях экономики республики, многие смогли организовать свое дело. Имея общие с местными жителями республики этнические и культурные корни, традиционные ценности, культ старшего в семье, соблюдение норм и правил Адгава и Адгахабза, наши соотечественники довольно быстро сумели адаптироваться, стать полноценными членами общества. Живущие в нашей республике соотечественники репатрианты вносят немалый вклад в экономику, образование, медицину, культуру и другие сферы. В республике всегда уделялось самое пристальное внимание вопросам, связанным с оказанием всесторонней поддержки репатриантов и укреплением взаимодействия с соотечественниками, проживающими за рубежом. Исходя из имеющихся возможностей, мы делаем все, чтобы помочь нашим соотечественникам преодолеть все трудности переезда, обеспечить им приемлемые условия проживания, предоставить необходимые социальные гарантии. Для расширения всесторонних связей с соотечественниками за рубежом и сохранения национальной идентичности адыгов диаспоры нами проводится большая работа по множеству направлений. Организован международный молодежный обмен со странами проживания соотечественников. Издаются книги и справочники, справочные материалы об Адыгее. Выпускается учебное пособие для изучения адыгского языка. Публикуется литературное произведение соотечественников, проживающих за рубежом. Ведется вещание на адыгейском, турецком и арабском языках в странах Ближнего Востока. Все это самым благотворным образом отражается в развитии конструктивных отношений со странами проживания адыгской диаспоры, открывает широкие перспективы для дальнейшего взаимовыгодного сотрудничества. Уверен, что эта работа и впредь будет успешно продолжаться. Отношения зарубежной диаспоры будут только развиваться и крепнуть, а вернувшиеся к нам соотечественникам неизменно будут следовать традициям дружбы и взаимопонимания, направить все свои помыслы и дела на укрепление процветания своей Родины Российской Федерации. От всей души желаю вам, дорогие соотечественники, крепкого здоровья, мира, добра, благополучия. глава Республики Адыгея Аслан Китович Тякушинов. Тилъэпкъэгъумэ сафэлъаӏо, псауныгъэ пытэ яӏэу ыпэкӏэ къэкӏожьын зымылъэкӏырэ непэ къызэракӏорэ фэдэ къэкӏонэу ихэкужъ зэригъэлъэгъунэу, неущ къэкӏожьыщтэу гъогу техьажьынэу, ау мы фиты зэрэхъугъэр мы илъэс тӏокӏырэ тӏокӏырэ плӏырэм къэкӏон зэралъэкӏыр мэхьанэшхо къызэрихьэрэр шъолъэгъу, непи хьакӏэу къэкӏуагъэхэр кӏэсых, мыдэ мы филармонием ахэми ӏэгу тафытежъугъагъ, шъукъеблэгъэжь. Слово предоставляется Андар Яхье, сопредседателю Общественного фонда помощи репатриантам. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, сигукӏи сишъхьэкӏи непэрэ мэфэкӏ мафэм къэзгъэзэжьыгъэхэмэ сафэгушӏо, къыздэкӏожьыгъэ хэгъэгум кӏэмыгъожьхэу ягъашӏэ щагъэшӏэнэу, къинэу яӏэр дагъэзыжьынэу. Уапэ тыкъытфэкӏуагъ, тэ япэ тыкъэкӏожьыгъэхэм хьадагъэм гом тыкӏоу или гушӏуагъо гом тыкӏомэ зы машинэ тифэтыгъ, нэбгырэ зытфызых нахь тыхъутыгъэп. Тэ джы маем ащагъахьэу кӏэмыфэжьэу чӏэс, ари уигъэгушӏонэу щыт, уигъэчэфынэу щыт. Дунаим тет адыгэхэр зыгъэгумэкӏырэ джы Сирием адыгэу исхэмэ яшъхьэ арыкӏуагъ. Кӏо, тӏэкӏу кӏэкӏэу къэсымыӏошъуми, тӏэкӏу сафтепщагъэ шӏоигъу. Сирием адыгэ чылэу исыр, итыр или зао зыдэхьэрэ тыркъо зытемыфэрэ яхэт. Ахэм ядэсыгъэ адыгэхэр къадэкӏыжьыгъ, ежь Сирие кӏоцӏым зао щемыкӏокӏ горэм Дамаск фэдэу екӏолӏэжьэхэр щыӏэх, нэпэмыкӏ купхэр Турцием кӏуагъэхэр щыӏэх, Иорданием кӏуагъэхэр щыӏэх, Европэм кӏуагъэхэр щыӏэх, Абхазиер, Нальчик и Адыгеир ары. Адыгеим япэ дэдэ заом ипкъ къикӏыгъэ къоджэхэмэ япэгъокӏыгъахэмэ ялъытэтыгъэмэ ящыщ тилӏышъхьэу Аслан Китовичыр ипремьерэу Къумпӏыл Мурат, парламентым итхьаматэхэр, правительствэм хэтхэу зэкӏэми ялъэкӏын къагъэнагъ, къыддеӏагъэх непэ нэсэ. Ахэмэ янэпэмыкӏэу Адыгэ Хасэми къытенэрэп, ДАР-ми къытенэрэп, фондми къытенэрэп. Сатыушӏэхэу цӏыфхэу зыкъамыгъэлъагъоу ыкӏи къыхэмыщхэу гъобэми мылъкуи къанагъэсыгъ, гъомлапхъи къанагъэсыгъ, щыгъыни къанагъэсыгъ, ахэм зэкӏэми тхьауегъэпсэу ясӏощт. Етӏани мары шъущыгъуаз Пэнэхэсы къыщекӏокӏырэ ӏофыр. Унэгъо щэкӏырэ хырэ фэдиз екӏолӏэжьыгъэу щэпсэух, ясабыйхэри щырагъаджэх, ежьхэми ӏофхэр щашӏэх. Ашъыу шапсыгъэхэмрэ кӏо шапсыгъэхэр тӏоми зэхэдзи арэп, ау ежь Пэнэхэс шапсыгъэ нысэ тхьауегъэпсэушхо ясэӏо. Джы ахэмэ яфэдэ къабзэу пчэдыжьым щегъэжьагъэу пчыхьэ нэсэ, мафэ къэсэ ӏоф къыддашӏэу тиӏэх комитети, центри, ахэр Шъхьарыгъо Аскэры иколлектив, Гъукӏэлӏ Асхьадэ иколлектив, особенно адыгэ бзылъфыгъэу яхэлъыр. Арышъ, тхьауегъэпсэу зэкӏэми ятэӏо, тагъэразэ. Тэ тагъэразэ. Тэ тэ талъэныкъокӏэ шъукъыкӏэупчӏэмэ, тыкъыздэкӏожьыгъэ хэгъэгум хабзи илъ, закони илъ. А хабзэмрэ законымрэ тэгъэцакӏэ, дгъэцэкӏэтыжьи, фитыныгъэ етэхы, фитыныгъи етхы. Арышъы, къэкӏожьыгъэхэмэ сыд фэдиз афэтшӏагъэми макӏэ, сыд фэдизэу гущыӏэ дахэ ятӏуагъэми макӏэ. Заом къыхэкӏыхэм шъошӏэ заом. Къафихьыгъэр. Яунагъохэр зэщыукъуагъэх, ямылъкухэр ашӏокӏодыгъ, яӏахьылхэр зыдэщыӏэхэр унагъохэр щыӏэх, хэгъэгу пчъагъэ ярысхэу. Егъашӏэм яугъоигъэр къыщани къэкӏожьыхэу къытхэсых. Арышъы, сыд яфатшӏэми къыттефэ, ежьхэми къареӏожьы. Арышъы, тыкъызэкӏэкӏотэп, Алахьэм шъукъыздэкӏожьыгъэ хэгъэгум шъузфаер щыжъугъотэу шъущегъаӏ, шъопсэу, шъукъызэрыдгъуагъ. Тинепэрэ пчыхьэзэхахьэ къеблэгъагъэхэм зэкӏэми джыри зэ лъэшэу тигуапэу шӏуфэс сэлам фабэ шъотэхы. Непэ тихъяр тигушӏуагъу, лъэпкъ къэгъэзэжьым имафэу непэ хэдгъэунэфыкӏырэр адыгэ лъэпкъыр зыкӏыныгъэ гъогум къыфэзыщэгъэ маф. Тилъэпкъэгъоу ӏэкӏыбым къикӏыжьи хэкум къэкӏожьыгъэхэр тэгъашӏох, тафэгушӏо. Къэралыгъо зэфэшъхьафхэм ащыпсэунэу хъугъэ адыгэхэр яхэку щызэрэгъотыжьыгъэх. Ар непэ тигушӏуагъу, тихъяр. Зэкӏэмкӏи къэзгъэзэжьыгъэ тилъэпкъэгъу нэбгырэ минрэ шъихрэ непэ Адыгэ Республикэм щэпсэух. Машалахьэу илъэс къэс тилъэпкъэгъухэм яунагъохэм хахъохэр яӏэх. Ащ фэдэу мы аужырэ илъэсым тилъэпкъэгъухэм яунагъохэм сабый нэбгырэ пшӏыкӏубл къарыхъухьагъ. Тыкъэзгъэбаижьыгъэ тилъэпкъэгъухэм апае Адыгэ Республикэм иорэдыӏо къэшъуакӏохэм итворческэ купхэм къэгъэлъэгъонэу къагъэхьазырыгъэм шъуеплъынэу джы шъукъетэгъэблагъэ. Непэ тихъяр тигушӏуагъу, непэ тиджэгу маф. Орэпсэу адыгэ лъэпкъыр, орэудж, орэджэгу дунаир. Адыгэ Республикэм щыпсэурэ лъэпкъхэм язэкъошыныгъэ къашъоу удж хъураем тимэфэкӏ зэхахьэ еублэ. Тинепэрэ пчыхьэзэхахьэ Адыгэ Республикэм щыпсэурэ лъэпкъ зэфэшъхьафхэм къыддаӏэты, тихъяр тигушӏуагъо къыддагощы. Лъэшэу тигуапэу джы мы пчэгум къетэгъэблагъэ Къэнзал купым итхьаматэу Алям Илясовыр. Слово предоставляется председателю татарского общества Дуслык Аляму Илясову, нашему другу, активисту. Добро пожаловать! Bayram bilen özüňizni, с праздничком вас. От имени национальных культурных организаций Республики Адыгею хочу горячо поприветствовать наших братьев, наших соотечественников, которые действительно прибыли к нам на постоянное жительство. Я, например, горжусь им, несмотря на то, что долгие времена, вековые, много-много лет покинули они республику, покинули свой родной очаг. Но, несмотря на это, сохранили свои обычаи, традиции, культуру, язык сохранили. И действительно, и сейчас даже некоторые, которые приехали непосредственно из Сирии, изучают свой язык. Мы тоже, татары, изучаем, кстати, язык. Наши тоже не очень говорят на нашем языке. Адыгэ Республика Воропсыл. Вопсыл Адыгея, Вопсыл Республика. Саулык булсын үзегезгә, сәламәтлек булсын, байлык булсын, бик рәхмәт. Аминь. Праздничком еще раз. Байрам белән тхьауегъэпсэу, спасибо, рәхмәт. Джы зэфакӏом зеӏэты тиджэгу лъегъэкӏуатэ. Тиджэгу джы лъигъэкӏуатэмэ тшӏоигъу ӏэкӏыбым къикӏыжьыгъэ тилъэпкъэгъухэм ащыщ. Шъуашэр фэдгъэшъошэгъэ Мэщфэшӏу Нэдждэт. Къеблагъ, Нэдждэт. Къашъо дахэм тебгъэплъынэу тыфай. О уидэхагъэ ит синэплъэгъу, тыдэ сыщыӏэми укъэсэлъэгъу. Сыогупшысэмэ, си Адыгей, сыгу къэбгъэкӏыжьырэр сабый гукъабз, пшъэшъэ губзыгъ. Тыгъэнэпсыймэ апэжъыужь, сиӏошъхьэмафэу шъхьащыгуфыжь. О цӏыфы пстэуми угу афэкъабз, узэрэпсэурэр адыгэ хабз. Тилъэпкъэгъухэм лъапсэр чӏыгужъым щагъэпытэжьы. Яныбжьыкӏэхэр Адыгэ Республикэм ищыӏэныгъэ дэгъоу хэгъозагъэх. Ащ фэдэ щысэхэр джы къышъодгъэлъэгъумэ тшӏоигъу. Хэутын ӏофхэмкӏэ зэлъэпкъэгъухэм язэпхыныгъэхэмкӏэ ыкӏи къэбар лъыгъэӏэс амалхэмкӏэ республикэ комитетым иунашъо тетэу Адыгэ телевидением ыгъэхьазырыгъэ къэтынэу лъапсэр хэкум щэпытэжьы зыфиӏорэм щыщ пычыгъо джы къышъодгъэлъэгъумэ тшӏоигъу. Джэгуакӏохэм тхьашъуегъэпсэу ятэӏо. Адыгэ нысэр унэм ращэ, унэгъуакӏэм зэрихьэрэ лъапэр мафэкӏэ ыдзынэу раӏуалӏэ. Лъэпкъ хабзэм диштэу нысащэр агъэджэгу. Зэшъхьэгъусэ зэфэхъугъэ ныбжьыкӏэхэм адыгэ шъуашэхэр ащыгъых, адыгэ мэкъамэр тыдэкӏи щэӏу, адыгабзэкӏэ зэгозытхэхэрэм зафегъазэ. Непэ 2090 илъэсым мэкъуогъу мазэм иблым Шъхьаплъэ Саимрэ Дыгъу Псынэфрэ унагъо зэдашӏэнэу агъотыгъэх. Мыщ фэдэ зыщыхъун ылъэкӏыщтыр Адыгэ Республикэр ары. Мы ныбжьыкӏэхэм Адыгэ хэкум къыщытэджынхэр янасып къыхьыгъ, янэ-ятэхэр ӏэкӏыбым къыщыхъугъэхэми, хэкум ипчъэхэр къызэрэзэӏуихэу зыкъаугъоижьи, ятэжъ пӏашъэхэм ячӏыгу зыкъагъэзэжьыгъ. Сынасыпышӏ моджэ сыкъызэрыхъугъэм пае. Сянэ сятэм тхьаегъэпсэу ясэӏо, моджэ къызэрагъэзэжьыгъэхэм апае, моджэ сыкъыщыхъугъэ синасып. Дыгъу Псынэф шъхьэгъусэ фэхъугъэ Шъхьаплъэкъо Саими Тыркуем къыщыхъугъ. Илъэситӏукӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ хэкум къэкӏуагъэу насып фэхъугъэ пшъашъэр ащ ылъэгъугъ. Унагъо зэдагъэпсынэу ныбжьыкӏэхэм зэрахъухьэм бэрэ егупшысагъэхэп зыщыпсэущтхэмкӏэ. Кӏалэри Адыгеем къэкӏожьыгъ. ӏэкӏыб хэгъэгухэм ащыпсэурэ адыгэхэр ячӏыгужъ къэкӏожьынхэу зырагъэжьагъэр илъэс 92 хъугъэ. 1192 илъэсхэм апэрэ унагъохэм къагъэзэжьэу аублагъ. Тыркуем, Иорданием, Сирием ащыгъум къарыкӏыжьыгъагъэхэм къакӏэхъухьэгъэ бынхэр непэ Адыгэ Республикэм къыщытэджыгъэх. Мыекъуапэ, Улап, Мыекъуапэр. 128 км хъурэ гъогууанэр сыхьатитӏукӏэ къызэпичыгъ ыкӏи апэрэу къэсыжьыгъ. Гъэхъэгъэ иныр зихьатыр Стӏашъу Мамыр, ыгъэгушӏуагъэр бэ. Илъэс 92 зыныбжь кӏалэр гъэсагъ, ӏэдэб хэлъ, шъырыт, ыцӏэ къыгъэшъыпкъэжьэу Мамыр кӏалэ аӏо дэгъоу зышӏэхэрэм. Аморти. О фэсакъ. Икъузэкӏэмыхъу адыгэ сэӏо. Кӏалэ сэӏо. Зэрэ адыгэм пае Басам хымэ хэгъэгум исышъугъэп. 1192 илъэсым ар Сирием къикӏыжьи Налмэсым ипшъэшъэ къэшъуакӏоу Айтэкӏ Жанэ къыщагъ. Кӏэлитӏу къафэхъугъ, зым насып фаусыгъ, адрэр Мамыр. Европэм сыщыӏэу япэрэ илъэсхэм мы спартакиадэм мыр илъэсым схэлажьи япэрэ место къэсхьыгъ. Урысыбзэр Урысыем илъ хабзэр зэрагъэшӏагъэу, гъэсэныгъэ агъотыгъэу ыкӏи Адыгеим ихэхъоныгъэ фэлажьэу ӏэкӏыбым къикӏыжьыгъэ тилъэпкъэгъухэр мэпсэух. Цэй Бинас илъэс 80 ныбжьэу хэкум къащэжьыгъ. Югославием къикӏыжьыгъэ купым иунагъо хэтыгъ. Уцугъо илъэсхэр бэшӏагъэ зызэпичыгъэхэр. Хэгъозагъэу медицинэ ӏофэу зыпылъыр егъэцакӏэ. Жэпкъ нэгу зэхэтымкӏэ хирургием Бинас щэлажьэ. Цӏыфым Европэм дэсхэм возможность иӏэп. Но зы къагъэлъагъорэ икӏоцӏыуи сысхъурэм совершенно пэмыкӏэ щыт. Мыкӏэ цӏыфыр фаемэ ежь гукӏэ етыгъэу фаемэ зэригъэшӏэшъут, пылъышъут, еджэтмэ еджэт, ӏоф шӏэтмэ шӏэт. Къин афэдэ щыӏэп ошӏа. Иӏофшӏэн зэрэзэпыфагъэм фэдэуи инасыпи Бинас хэкум щигъотыгъ. Мыщ щыщ пшъашъэ ащ шъхьэгъусэ фэхъугъ. Агъыржьэнэкъо Саидэрэ ежьыррэ джы кӏэлитӏу зэдапӏу. Хэгъэгур зэрэпсэурэ хэбзэ гъэпсыкӏэр, шэпхъэ гъэуцугъэхэр дэгъоу пшӏэн фае, хэбзэ ухъумэкӏо къулыкъухэм уащылэжьэным пае. Цэй Нэфынэ а зэкӏэ зэригъэшӏагъ ыушэтыгъ. Юрист упчӏэжьэгъу шъхьаӏэу ар непэ гъэпщынэнымкӏэ гъэӏорышӏапӏэм щэлажьэ. Нэфынэ ятфэнэрэ лъэужэу ӏэкӏыбым ифэгъэ цэй унагъом къихъухьагъэми илъэпкъ зэхашӏэ зымыгъэкӏосэн нахьыжъхэр шъхьарытыгъэх. Бзи хабзи ышӏэу къэтэджыгъ. Нахьыжъмэ къытфаӏотэщтыгъ тыкъыздикӏыгъэри, итӏанэ адыгэ хабзэ сыд фэдэу щытыгъ, сыд фэдэу ищыкӏагъ щытынэу ренэу къытфаӏотэщтыгъ. Итӏанэ кӏо психологически хьазыры тыфщытыгъ а ӏофым, ау кӏо джа именно стым ехьылӏагъэ, адыгэ хабзэм ехьылӏагъэ гущыӏэхэр, адыгабзэм ехьылӏагъэ хьакӏо-зекӏуакӏэр ар ягущыӏэ къэшыпкъэжьыгъ тыкъызэкӏожьым къэтлъэгъугъ дэгъу дэдэ. Цэй Нэфынэ иунагъо Косово къикӏыжьыгъэ купым хэтыгъ, ятэу Исхьакъ, янэу Мирэм, ышхэу Нартрэ Алъкъэсрэ, ышыпхъоу Пшызэ игъусэхэу хэкум къэкӏожьыгъагъ. Республикэм къыщымыхъугъэми умышӏэу чанэу лъэпсэ пытэ щидзыжьыгъэу ятэжъхэм ячӏыгу щэпсэу, ихэхъоныгъэ иӏахь хелъхьэ. ӏэкӏыбым къикӏыжьыгъэ тилъэпкъэгъухэр сатыушӏыным зэрэфэӏазэхэр шъэфэп. Цэй Махьир илъэс 70 ыныбжьэу Адыгеим къэкӏожьыгъагъ. Тыкъызхэхьажьыгъэхэр тилъэпкъэгъугъэх, сэри сыныбжьыкӏагъ, ащ елъытыгъэуи хэгъозэжьыныр ӏэшӏэх сфэхъугъ, еӏо Махьир. Дэгъоу къытпэгъокӏыгъэх, Тхьэм ишыкуркӏэ. Ай пай адаптироваться тхъуным пай зигугъу зыпшӏырэм афэдизэ къины къытщыхъугъэп, хьа зыфӏорэм ар сэ синыбжьыгъэр илъэс 70 фэдизыгъ. Етӏанэ еджэным бзэм тызфежьэм, бзэри еджэнри зэгъусэ тыфежьагъ. Бзэм шъхьафэу зы илъэс едгъэджэтых заӏом, хьау аӏуагъ, еджэнри бзэри зэдэтфыт заӏом, сыхьат 90 еджэным тыхэтыгъ. Сыхьат 1 регъажьэ, сыхьат 2 нэсэ школэ ӏофыр хэтыгъ, 2 регъажьэ, 1 нэсэ бзэр зэдгъашӏэщтыгъ. Махьир лингвист, бзэ зэдзэкӏакӏу, араб-инджылыз факультетыр Мыекъуапэ къыщиухыгъ, апшъэрэ гъэсэныгъэр зегъотым кӏалэр Москва рагъэблагъи илъэс пчъагъэрэ мебелищэ фирмэ иным бзэ зэдзэкӏакӏоу щылэжьагъ. Америкэм мебель къитщыри Москва дэс цӏыфхэм ящэщтыгъ. Сеть салонов американской мебели зыфаӏорэм. Ар пай етӏанэ кӏо ми Белоным сыхъагъэблагъи ӏоф къыдэпшӏышъутмэ мыфэд-мыфэд джа о уздыщыщым сыд аӏом кӏо сэнэхьатыр зыкӏэзгъэхьэ хъоузэ ми къэзгъэзэжьыгъ. Москва зэрэщыпсэугъэм Махьир гъэшӏэгъонэу егупшысэ, ари нэмыкӏ хэгъэгу щыӏагъэм фэд еӏо, къыгъэзэжьын гухэлъыр ащ щигъэкӏогъэ илъэсхэми ышъхьэ икӏыгъэп, амал зэригъотэу иунэ къэкӏожьыгъ, Мыекъуапэ шӏогупсэф, мыщ ышхэри щэпсэух, щэлажьэх, инасып гъогу джы хэку гупсэм Махьир щылъегъэкӏуатэ. Сихэку кӏасэу си Адыгей, узымафэ мэфищэу, умэфищэ насып минэу, минищэр ухъахэу, ужьи укӏи зыкӏуачӏэу, угъашӏэ кӏыхьэ хъунэу сыпфэлъаӏо. Зэрэ адыгэм зэрэрыгушхорэр, илъэпкъ зэригъэлъапӏэрэр, хэкум зэрэщыпсэурэр насыпэу зызэрэшъуфилъэгъужьырэр Псыблэнэ Рание ишӏуфэс гущыӏэ утыгум къиуцу къыщиӏуагъ. Мыр зыщыхъугъэр адыгэ пшъашъэхэм ядунэе зэнэкъокъоу Адыгеим 2019 илъэсым щызэхащэгъагъэр ары. Рание илъэсипшӏ хъугъэ Адыгеим къызыкӏожьыгъэр, ятэрэ янэрэ ышыпхъуитӏу игъусагъэх. Адыгеим къызэкӏохэм апэу унаӏэ зытридзагъэр хэкум чъыгыбэ къызэрэщыкӏырэр, псыхъуабэ зэрэщычъэрэр ары. Ащ нэмыкӏэу ыгъэшӏэгъуагъэхэми пшъашъэм тащигъэгъозагъ. Сэрэ мамэрэ мультикхэмэ таплъызэ сэ сыцӏыкӏузрэ ащ фэдэу къагъэлъэгъугъэ природэр яр. Ащ фэдэу тлъэгъун ата. Зэкӏэ тэлъэгъурэр Сахара зэкӏ. Ма моджэ къэтгъэзэжьыгъ тлъэгъутагъэ телевизорымкӏэ тинэкӏэ тэлъэгъу. Къысщышъутагъэр моджэ сыкъэкӏожьыгъэкӏэ зэкӏэхэри адыгэ саехэр ашӏыгъэу, черкескэхэр ашӏыгъэу. Ащ фэдэу сифантазия ашӏыгъагъ. Джары тӏэкӏу шоковое состояние сиӏагъ. Как? Ащ фэдэ цӏыфхэр тэщ фэдэх. Там хьау нормально. Къызгурыӏуагъ зэрэ современная жизнь. Просто ти родина зэрэщыплъэгъурэм пае ащ фэдиз дэдэу тифантазии, тиакъыли илъыгъагъэр нэпэмыкӏагъ. Псыблэнэ Рание Адыгеим ищыӏакӏэ екӏугъ. Нэмыкӏ чӏыпӏэ щыпсэунэми фаеп. Ныбджэгъубэ ащ непэ иӏ. Рание культурологэу еджагъ, кӏэлэпӏоу мэлажьэ. Ащ нэмыкӏэу лъэныкъуабэ зышӏогъэшӏэгъон ныбжьыкӏ, сурэттехыным гухахъо хегъуатэ. Мы ӏофым шӏогъэшӏэгъонэу илъэситӏу хъугъэу пыхьагъ, хэшӏыкӏи фыриӏэ хъугъэ Рание сурэт атрихмэ шӏоигъоу макӏэп джы зыкъыфэзгъазэрэр. Апэзэо Умаррэ Хьайдыкъу Замирэрэ янысащэ дунаим икъопэ пчъагъэхэм къарыкӏыгъэ адыгэхэр хэлэжьагъэх. Тыркуем, Иорданием, Израиль, Адыгеим щыщ зэлъэпкъэгъухэр мы джэгум зэхищагъэх. Лъэпкъыр зы унагъокӏэ къэзгъэбаищт ныбжьыкӏитӏумэ ягушӏуагъо адагощыгъ. Сирием къикӏыжьыгъэ унагъом къихъухьэгъэ кӏалэу Апэзэо Умар адыгагъэр зэрихьэу, адыгабзэр дэгъоу ышӏэу къызщыхъугъэ адыгэ хэкум къыщытэджыгъ. Замирэрэ Умаррэ къыззэрэщагъэхэр непэ илъэс хъугъэ. Шышъхьаӏум изым гъорекӏо, ащ янысащэ агъэджэгугъ. Ар ежьхэмкӏи, хьакӏэу къафэкӏогъагъэхэмкӏи зэу мэфэкӏитӏу хъугъагъэ. Адыгэу къагъэзэжьхэрэм ядгъэлъэгъунэу тыфэягъ зэрэ адыгэ лъэпкъри, пшъашъэхэри, кӏалэхэри зэкӏэри щыӏэх. Хабзэхэри яхэлъэу, бзэри яшӏэу, зэкӏэми зэрэхахьанхэу, къищэнэу фаери мо къэкӏонэу къищэнэу. Нахь адыгагъэрэ адыгэ хабзэрэ нахь нахь пытэу зэхэлъынэу. Лъапсэр хэкум щызгъэпытэжьырэ лъэужхэмкӏэ насыпышӏоу залъытэжьы, джэнэт чӏыгум исхэу, яныдэлъфыбзэ къаухъумэу, яхабзэ тетэу ахэр непэ мэпсэух. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, хэкур егъэзыгъэкӏэ тятэжъ пӏашъэхэм зычӏанагъэр илъэсишъэрэ шъэныкъорэ хъугъэми, ячӏыгужъ егъашӏэми ащыгъупшэрэп. Мы фильмым щышъулъэгъугъэ ныбжьыкӏэхэр ащкӏэ щысэх. Ахэр непэ мы республикэм къыщыхъугъэ ныбжьыкӏэхэм зыкӏи атекӏхэрэп, тэщ фэдэхэу Адыгэ Республикэм ицӏыф шъыпкъэхэу къэтэджых. Аферэм ятэӏо. Хэкум иӏэшӏугъэ зэрэчӏамынэрэм фэгъэхьыгъэ орэдым джы типчыхьэзэхахьэ лъегъэкӏуатэ, къэзыӏорэр Ацумыжъ Адам. Ныбджэгъухэр сигуапэу къыхэсэгъэщы тикультурэ ибаиныгъэу мы пчэгум непэ щышъулъэгъущтым тилъэпкъэгъоу къэкӏожьыгъэхэми яӏахь зэрэхэлъыр. Хэкум къэкӏожьыгъэхэм ащыщхэр непэ тиреспубликэ щыцӏэрыӏо орэдыӏо къэшъокӏо купхэм ахэтых, пщынэо ӏэпэӏасэхэр, къэшъокӏо орэдыӏо бэлахьхэр тилъэпкъэгъоу къэзгъэзэжьыгъэхэм къахэкӏыгъэх. Ащ фэдэхэм непэрэ мэфэкӏым къеблэгъагъэх. Сигуапэу къезгъэблагъэмэ Адыгеим икъэралыгъо орэдыӏо купэу Ислъамыем иорэдыӏоу Дэр Абир. Дэр Абирэ Сирием къикӏыжьыгъ, илъэс заулэу зыщыпсэугъэм тиреспубликэ щыцӏэрыӏо хъугъэ. Ислъамыем ымэкъэ дахэ тыщедэӏу, непэ Си Рэмэзан къытфеӏощт. Опсэу, Абира, опсэу къызэрэтфэкӏожьыгъэмкӏэ. Адыгэ къашъоу Гощэгъаз. Къэзышӏыщтри тилъэпкъэгъоу ӏэкӏыбым къикӏыжьыгъэхэм ащыщ Шам хэгъэгум къикӏыжьыгъэу къэшъуакӏэ аригъашӏэу къэшъокӏо купхэм адэлажьэу Фаик Щэбан Теуцожь лӏакъом щыщ. Къетэгъэблагъэх. Фаик къыдежъыухэрэри, пщынэм къеори, ари тилъэпкъэгъоу къэкӏожьыгъэхэм ащыщ Стӏашъу Омар, пхъэчычэмкӏэ къыдежъыущт шъэожъые цӏыкӏури къытхэхьажьыгъэ тилъэпкъэгъухэм ащыщ Сирием къикӏыжьыгъэу Лӏыбзыу Шан, хьауми Жанти? Жанти, ары, Жанти. Пшъашъэу Фаик къыдэшъощтыр, ари тилъэпкъэгъу кӏасэу къытхэхьажьыгъэхэм ащыщэу Тыгъужъ Нариман. Есэгъэблагъэх Фаикрэ Нариманрэ. Типчыхьэзэхахьэ лъегъэкӏуатэ Сирием къикӏыжьыгъэ тиныбжьыкӏэхэм ащыщэу Лӏыбзыу Шан, Жанти, Лӏышэ Гушъау. Ахэр зыгъасэхэрэр Гъукӏэ Замудин, ижъырэ адыгэ къашъохэм атехыгъэ мэкъамэхэр шыкӏэпщынэмкӏэ ныбжьыкӏэхэм къырагъэӏощт. Непэ нэмыкӏ лъэпкъым къыхэкӏыхи непэ тэ тимэфэкӏ мафэ къыдаӏэтынэу, къадэгощынэу къеблэгъагъэх. Ахэм ащыщэу «Кубанская песня Станица», образцовый ансамбль народной песни «Кубаночка», руководители Мокрова Полина и Любовь, Тимирязевский сельский дом культуры, Майкопский район.